Semangat pagi, jumpa lagi di channel saya. Pada kesempatan kali ini saya akan memperkenalkan tombol-tombol yang ada di dalam kabin Volvo. Nah, bagi teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa klik tombol subscribe untuk mengikuti video-video selanjutnya seputaran otomotif. Oke, langsung saja. Pada sisi kanan steering ini terdapat switch lampu senja, lampu kota, dan lampu kepala. Nah, apabila kita tekan seperti ini, maka dia akan mengaktifkan lampu kabut. Nah, dan di bawah ini terdapat pengaturan cahaya untuk lampu display. Apabila kita naikkan ke atas, maka lampu display akan menjadi lebih terang, dan apabila kita turunkan ke bawah, maka lampu display ini akan menjadi lebih redup. Kemudian untuk yang di bawahnya ini terdapat switch hazard atau lampu tanda bahaya, dan di sampingnya terdapat kisi-kisi AC yang dapat diatur arah semburannya. Kemudian di sini juga terdapat pegangan unit saat kita mau menaiki unit. Dan di sini juga terdapat beberapa tombol tambahan. Kemudian di sini terdapat auxiliary brake pada Volvo yang biasa kita sebut sebagai engine brake. Kemudian di bawahnya ini terdapat saklar wiper yang sudah dilengkapi dengan intermittent. Di sini juga dilengkapi dengan info button, ini untuk kembali, ini untuk enter, kemudian yang ini untuk naik, dan ini untuk naik, ini untuk turun. Nah, seperti ini bentuk steering wheel dari Volvo. Ini terdapat 4 palang dan hanya ada tombol klakson. Ini untuk klakson kecil, dan yang di tengahnya ini adalah klakson besar. Nah, dan di sini juga terdapat pedal untuk melakukan adjusting steering agar steering bisa kita adjust sesuai yang kita inginkan untuk kenyamanan operator. Kemudian di bawahnya ini ada pedal gas, kemudian pedal brake, dan yang satunya ini pedal kopling atau clutch. Nah, selanjutnya untuk bagian sisi kiri steering ini terdapat saklar sen kanan kiri, dan apabila kita tarik ke atas seperti ini maka akan mengaktifkan lampu jauh atau dimmer. Dan juga dilengkapi dengan tombol cruise control yang bisa kita setting RPM-nya. Nah, kemudian di sini terdapat lever untuk parking brake, dan di bawahnya ini adalah block on valve, ditarik untuk aktif dan kita tekan untuk off. Nah, dan di sini juga terdapat switch PTO untuk mengaktifkan pompa pada saat kita melakukan damping. Dan ini levernya untuk melakukan damping. Selanjutnya di sini terdapat selektor switch untuk heater AC, dan di sampingnya ini terdapat switch blower. Kemudian yang ini untuk mengaktifkan kompresor, dan yang ini untuk mengatur arah semburan, dan di sampingnya ini untuk mengatur sirkulasi angin yang ada di dalam kabin. Dan ini kisi-kisi AC yang dapat kita atur. Dan di sini juga terdapat switch differential lock untuk interaxle, dan ini switch rotary. Kemudian ini untuk lampu kabin. Dan di sini juga terdapat switch fatigue alarm. Nah, dan ini tambahan switch AC karena switch yang ini rusak, maka kita gantikan pakai switch yang ini. Kemudian di bawahnya ini terdapat radio rig yang kita gunakan untuk komunikasi saat melakukan aktivitas di tambang. Nah, yang ini adalah lever transmisi. Di sini terdapat 6 percepatan. Nah, dan ini adalah switch renceng
untuk high dan untuk low. Kemudian yang di sini juga terdapat switch splitter. Nah, seperti inilah bentuk interior dari kabin Volvo. Sekian, terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.